San Juan Kapitulo 14. Kinuna ni Jesus kadakwada, saan kayo ang madanagan kan mariribukan. Mamati kayo iti Diyos, kan mamati kayo matkanyak. Ado ti kwarto iti balay ni amak, katinak mangisagana iti pagyanan nyo. Diyak kumaibaga daytoy kada kayo no sana pudno. Kalpasan ti ipapan ko pa ng isagana iti pagyanan nyo, umay kay to alaan tapno adda kayo mat iti ayan ko. Amoy ti dalan nga agturong iti papanak. Apo, kinuna ni Tomas, saan mi nga amo no sa dino ti papanam? Kasano nga rod nga amo mi ti dalan? Siyak ti dalan, ken ti pudno, ken ti biag. Awan ti makapan iti ama no di magnakanyak, insungbat ni Jesus. Ita tama mo dakon, ama mo yumatan ni amak. Manipod ita, ama mo ken nakita yon ti ama. Kinuna ni Felipe, Apo, ipakita man kada kami ti ama, umanayan day ta kada kami. Nabayagan ang nakikadkadwa kada kayo, Felipe, ngam di nakpailagayam amam mo, insungbat ni Jesus. Siya sino man ang nakakita kanyak, nakita na matan ti ama. Apay ako ng pailaang nga ipakita kada kayo ti ama. Di mo kadpatyan nga adda ki ti ama, ket ti ama adda kanyak. Saan na nagapo kanyak dagiti insaok kada kayo? Ti ama nga agdaang kanyak, aramiden na dagiti aramid na. Mamati kayo nga adda ki ti ama, ket addamet ni ama kanyak. No saan, mamati kayo gapo kadag ito'y nga aramid. Ibagak ti pudno kada kayo, ti mamati kanyak, aramidan ng tumat dagiti aramidag. Wan, dakdakkel tupay ngam dagito'y ti aramidan na tainak iti ama. Aramidak to ti anyaman na dawatan nyo itinagan ko, tapno maitanok ti ama babaen iti anak. Anyaman na dawatan nyo itinagan ko, aramidak to. Intuloy ni Jesus tinagsao, no ayatandak, tungpalan nyo dagiti bilbilin ko. Agdawat akto iti ama, katikan na kayto iti sabali amang magbaga nga agtaeng kada kayo iti agnanayon. Isu ti espiritu amang ipakaamo iti kinapudno, may papan iti Diyos. Saan na mabalin nga awatan ti lubong daytoy nga espiritu, agsipod ta saan na makita wenno amam mo. Nga mamamuyo, ta agtaeng kada kayo, ket adda kada kayo. Intun pumanawak, saan kayto apanawan akas laulila? Agsubliak tumetlang kada kayo. Basit lang nga na tiyempo, kat di nakto makitan ti lubong, ngamda kayo, makita dakto. Kat gapot agbiagak, agbiag kay tumet. Intundom tang day tangal daw, mamuan yun to nga addak kan ni amak, kat adda kayo mat kanyak, kasi ti kaaddak kada kayo. Ti umawat kan mang tungpal kadag iti bilbilin ko, iso ti agayat kanyak. Ti agayat kanyak, ayatan to ni amak. Ayatak tumet, ka nagparangak to ken ko ana. Kinuna ni Judas, saan na ni Judas Iscariote? Apo, apay ngagparang kakada kami asaan kat nga iti lubong. Tiagayat kanyak, tungpalan nanto dagiti saok, insungbat ni Jesus. Ayatan to ni amak, kat siyak kan ti ama, umay kam to agtaeng ken kuana. Ti diagayat kanyak, di natungpalan dagiti saok. Saan na nagtaod kanyak ti sao an nangagyo, no di kat nagapo iti ama alang ibaon kanyak. Imbagak daytoy taaddak pay kada kayo. Ti mamagbaga nga ibawon to ti ama itinagan ko, isu ti Espiritu Santo. Isuro na kayto iti amin na banag, kandi palagip nanto dagiti amin nga imbagak kada kayo. Kapya ti ibatik kada kayo. Ti bukod ko akapya ti itud ko kada kayo. Ngam sa anak kasi ti panangtad ti lubong ti panangtad ko kada kayo. Di kay madanagan kan mariribukan. Di kay agbuteng. Nangagyo ti imbagbagak kada kayo apumanawak nga magsubliak tumetlang kada kayo. Nuy nay ayatdak, agragsak kayo kumata mapanak iti ama, tanatantanok ti ama ngam siyak. Naibaga kon daytoy kada kayo, sakbay ama aramid, tapno inton mapasamak, mamati kayo. Diyak makapagbayagan na makisao kada kayo, taumayan ti agturay iti daytoy a lubong. Sa anak nga iturayan, ngam masapol ama amuan ti lubong nga ayatak ti ama. Dayta ti gapuna nga aramidag ti amin nga ibilin na kanyak. Ala, umay kayon ket pumanaw tayo ditoy.